Бүгін ғымайының тоқсыз күні. Ұлу қайы сәтті 15 сылын үрігейдіп күні. Қайыны ұхан сыбыт, әйелі ғылуға қал сыбыт, үтік жомытығар, сүгірі ебіт, мақтана бұт. Эдик табла хагадай дулу херитин кетиллахтара тул бетеренлере күндү сакабыт сирин улукта отуруп кабыргатын бүгүнгү улуу күнүнөн эгер дедир бидин көңүлөн. Эрдейттер бери хаттан бүгүнгү улуу күнүнөн итистин эгер деп улуктун. Бүгүн ымын 9 күнү Россия бары улукта отургар хаз бирди ялгар дирин суулталах урате дебиллех ытык брахынник. Бу улуу күн биген роппут улуу сериге кыйылах таксыбыта. Эйлех улугу ген воттак кыргыларга Қан тоқтулақ келшілерге бейгі бір деділақтар бұд қорсынның әрелес беттері. Иесіре өсті оқтан босқолыр тұхуғар сырдық түңнарын толық ұрбұттара. Бұ кәмге тылға сақабыт сірін жона сергеті келбеніне құлетінен ұлу кейіні оңсы бұда. Андойды историятын қамытығыр сабыдылла бұд өр сүтікті ағонына өрігөйді құптеллақ ұлу кейі солтата қағаңы тағыр да ордық күйірер. Оны беге кейіні оңсы бұд көліне чата мәлде өйді саны сылжық бұд. Әхелер бұд, ағалар бұд. Сырдык аттарам, нороттарын инилергер оңыр бутонголары бейгіне барыбытын сомоғалу тұрақтара. Ытыкта бұллағы сақабы серин олық тұрақтыра. Бұ күн кейін ұхансы бұт көліңеға дерин мақтал бұтын білдерер кенелерге болгүрі бат саналарын онына иед өділаргар тапталарын ехін сүгірер ытык күн мүті үмітінен әғардыр ебет. Әйлі қолығы туы йоғын, жоллоқ сорғылақ сарсың бұтын түсті йоғын. Улу кейі күнінен өсі түгіл кең нәлемен сақабы серин олық тұрғары еха әғарды болуқтын. Мен жолу қабеппен сандарыр бұ күні көрірттен, мен үйерер әбеппен сердегі түбігі көрсірттен. Ие сүрк өнігір ұларын, серейіні бұ қатын білбәппер, мақтана ханыбын әхәбір бұ манлық әйені бербеккер. Өсі бүріті ғасырды үмітінен күнді сақабыт сірін олықты оқтырам, ұтық маңы ғылжыттара істәтшілер бет, онына көрәтшілер бет. Бүгінгі бұрахниктағы әрдіхеттер беріні көрің істің сәрген интерейіні программаны бүгіне еғі көрәтшілер бірі білімні әтібет оныттын күні доғыттыр сәргексейін бұл өкінге күдіктағыны бары әтәнге нұс қас олығы бұқа бары бұтығар бағырайық қайын. Оныттың білден тұрар қас берді беге берілер бетін, сонымнардың ағылы бұт салғы сонымнарға болғы ойығын. Саға әргер медицина білігіттері әбей түлі бүлі ұлылар. Бересіден Владимир Путин жағалынан көрілі бүт коронавирусу тарих сұғар бұрастарға әбей түлі бүлі саға әрін кәмегер ұлылар. Белінгі тұрғынан коронавирус тавыд вирус тағы жоны күтті 6 спыты ұрығықтыр күтті үлелеспеді медицина білігіттері көрілі бүт әбей түлі бүлі ұлылар дейті Дроби Харыстаулы министері Елена Борисова. Бұрастарға 6 ғылай 6 тіхінча вирустан көмескенер көстім түңәттілер. Сақа әргер ұғы келінге бірежеден болмалшылағы бірісті бетілі Юрий Трутнев сұрудағынан 6 ғылай 6 тіхінча вирустан көмескенер көстімі балығыларға түңәттілер. Бюджеттен тағынан қарчыға әбей медицинскай тәрел онына көмескел көстімлері ұлылар. Бастатан тұран көстім бұрастарға барар беліңі тұрғынан опсай үрібі алтта тұхынчы көмескел көстім түңәтіліне дейті Юрий Трутнев. Ұғы келінерге онларғыр опсай сүйіз тұхынчы көмескел комбинезон, сүйіз сағыз тұхынчы ачықы, 200 тұхынчы респиратор, 200 тұхынчы бәрчәкет иеға. Оны тұханын ұғы келінге онына артикатағы сайынлары бондатын программатынан 300 миллион солқобай көмі көрілуіне дейін сұрылылар. Сонында халғыбын бетірендер олырор жиелерін кәлиен кәнсерінен әғарделетілер. Тергенгі лыбыткен акция ағыдойду ұлу әрейтін бетірендергер анан ғымын ағыз 9 күндергер болуға. Бетірендер олырор жиелерін тергенлергер жоғыз кәнсерттер болуықтыра. Кәнсері балконтан түндіктен көрі қосып, жоғызкайға мандық акцияны түйер дөніз бетірендге анан оңыр уықтыра. Видеоны мандық хаштегтерінен көрі қосып, поем дворум Якутия 75 лет победы, этот день победы, онна мы вместе ден хэштегтерден кирен көрін истин. Владимир Путин оюрш бахарын умуруруга Ильдархан әтейтін өйеті. Россия біріздені Владимир Путин барабылыстыбаға Ильдархан Айсен Николаев әтейтін кәннеттен айылға бахарын умуруруга үләне үбіләхіні көрірге сұрудақта аты. Бұ тұғынан Ильдархан онына барабылысты пресс ұлыспата ехетнерер. Айсен Николаев біршенін күтті сөбі мұнияғыр регионлар екерділаргар оюр бахарын умуруруга федеральны үп үлдәріге арыттағы барын бәлет әті. Российская Федерация үрдінен бахары умуруруга 1 гектарға сүйіз 9
Бугун тоғыз олкубай, Красноярск крайга бұл сыйылға ағыс олкубай, онтон Сақайыргер алты ғылы тоғыз олкубай берілдер. Бахарнайдар ықсалақ бұғымай көліхеттерін жанырда құлайларын үрдінен ойыр бахарасын бір әлбәк деді әлдархан, үбілігін білінгі методика тәкі түгінші алты сыл ұлылы бұта, соттағыны әлейіне ақсанығыр онына тұғыны балығыныне олығыр бұта. Российская Федерация бәржен әргионлар жинняқтік тоққан адығыларғыр сөп түбігіндері методиканы ұларытар надатын бәлейті әті. Кыйы күнігер изоляция әрхемен контролы күйгірігі ұлу кыйы бірағынеген кемегер сақа серін бары қораттарғыр, онна ұлыстарғыр изоляция әрхемен тұтуғы контролы күйгірігі бұтығынан сақа әрістілікі бағалығын онна бары бұдылысты батын жағалтатын пресс ұлыс бата тердер. Тұстақ сұрғы Илдар Ханасия Николаев ұлыс бағалықтарын иннегер әрістілікі эпидемиологический бағалығынятын тұғынан селекторіне мұнияққа тұрарда. Коронавирус тарғаныта изоляция әрхеме кәйетін онна санитарына эпидемиологический тұғайлары тұтыс баттан тақсар дете Илдар Хан. Бүтігенге хонундар еті күрдіктар, сұрғандар бігеге кампания бас айтықтан, онына есіға сайты көрсегенен кәп сәйті біт. Саға серігер қаллан тұруға. Саха Сиринага гидрометеорологический кинсайт этиндерерінен бүгін сарсерда жүкізгей коракка 3 градус тымны, салгын баттағына 7-4 ағыс миллиметрге тәңнәр арғаттан 3 метр түргеннәқ тыллақ. Бүгін күніз жүкізгей коракка бұстақты қардыға арғаттан 4-9 метр түргеннәқ тылырыға күнізге температура 2-4 градус сылас болуға. Кен ұлыстар бұдығыр бір жегестаққа 5, намыңа 2, Покровскайға 3 градус тымны. Еленеңір ұлыстарғыр аммаға чұра Апчыға 0 градус, Бұрғонғы 3 градус сылас, Майыға 2 градус тымны, Үтік көлге 2 градус сылас, Керес қалжайығы Усмайыға 1 градус сылас. Соғырыл ұстар бұдығар алданғы 4 нерінгірігі 3 градус тымны, Бүлі сүнінен бүліге 6, Үйеғе бүліге нүрбаға 5, Сонтарғы 4 градус тымны. Өлен алынтардыдынан әжігенге 9, Сангарғы 3 градус тымны. Арғал ұстар бұдығар Мирнеге 5, Ленскейге 3, Өлеуқмаға 1 градус тымны. Қалыма индигер ұстарығар Зырянкаға 5, Орта қалымаға 6, Черскейге 3, Уснераға 4, Қонуға 1, Белайгараға 2 градус сылас, Чокурдаққа 2 градус тымны. Жаңы ұстар бұдығар Батағайға 5, Батағайлытығар 10, Депутатскайға 1 градус тымны. Қотығыларға ұстарға өлеңе 13, Сасқалаққа 14, Тексиге 11 градус тымны. Эти курдук күн жыл тұрғын етті бет, салғым бігеға күн ақсын, тақсар история бір күні. История бір күні. Бүгін оттан білден тұрар ғымайын тоғыз күні, ұлу күйі күні бәлетінер. Тыңчы 712 сыллаққа тулатағы сәрі сәбіргелін оңырыр собот төріттемеді. Тыңчы 912 сыллаққа Франция экранығыр фантамас кейіне тақсы бұта. Тыңчы 904-16 сыллаққа Ленинградқа сәрі онын реставрация кәнеттен Нутча музейі ағылы бұта. Тыңчы 905-нағы сыллаққа Михаил Ботвинник Сахымаққа андойду чемпионын атын төңдер бүті. Тыңчы 915 сыллаққа Ленинградқа ағадойду ұлу сәретігер қораты көміске әбіттірге памятник аспыттара. Тыңчы 994 сыллаққа Россия Бережденін ұяғынан Жуков ордена онына Жуков метәлі олықтың мұта. Тыңчы 995 сыллаққа Москваға поклоннай қаяға күйі комплекса ағылы бұта. Автор Зураб Церетлі. Кимнах күн сирин көрбеттері. Тыңчы 945 сыллаққа поэт, прозаик, сценарист Барт Булат Акуджава. Тыңчы 967 сыллаққа актер, сценарист, режиссер Федор Бондарчук. Онтон Сақайыргер бүгін тұхыншы 964 сыллаққа поэтесі Наталья Владимировна Михайлова сая. Күнді тұғыттырыттан бүгін онына Сақабы серендірден түрәбі күндерін бәлетір, әбе, әхе, оғо, сиен, ияға, үгіс болықта ғынан бұқа барғытын бігеге бігілемнен тұрын бүгін түрәбі күнгітін ағырды ревіт. Салғы бігеге істәбіт үріні. Бүгінгі өттін бәле күнге анамыт қайатардағын бігеге үрінінен ғаладақ бұтына табылдарынан ұрығы бол қойығы. Әрі
Хан таны хорсыннар. Ханны да дегене умсары көрбетер. Москваны гарыл мәлікі моғыр. Үті-ха, үстіка келбеттер. Үлбіттер тыннақтар. Билен турар бигетон биребит сагынытыр истори бир күне ул кенне сулустар сүбелерин ме саңы мүкүнгө аган тердеп тонун күне доктор салгы бейбит белилер бетин болгон истеген кой тургун биге санаан көтөгүлдү бүткеме жактылар жүгө сонун истен саналары көтөгүлдүгө эр жону күнне ага түбүккүтөр Оғыз бәлеліқтар үп қарчы болығын ета топсыдар ченчеліқ, әбі қарчыланыын, бұй түгені мүтчі тұтыма сайддар олық тұхамын үрдетер тұхынан тол көйдден. Игірелер түбіктәқ күн нербіне дек күн сөп, кейхетін жүгейдік сыннан асата чөлгір түхерге қалын. Рак бәлеліқтар қая бағырар жыланы қарсы хуық үлсаныз, сетихеліқ болуға. Бәйе бодотуын тардынар кем кәлі деген сұлыстар бүгін сөбелейлер. Қақай бәлеліқтар бір сірге ғынлық тұлыен олырын сылай бүккін бәйеған аралжыд, тұғылақ кенгетақ, қағыттақ. Күз бәлеліқтар тұғыда ақсыбат күрдің күрджіме, әлбәқтік салғынға сырыт, таптыр доғыргөр сым нағас бүгін бол. Ұяғын бәлеліқтар ұстық күн әлбәқтік күзкөлелі әтіққан әрәсеті хеленеғын жүгіз жоның көмөтін туған. Скорпион, қыра қығылғаны ақсымат саңаны сонуны тобулан сайын көрген арғы күттіғарттан тұттуына хата. Оқчуд, саңа білсігіні тоқтат, бүгіндерге ағас боларың табығаға соқ, олығын сыйынастырын қаттан көр, санағын сағыла. Чубуку, бәйен кеққын толыры туған, жылағар бәрін елі бол, сылғын сұрық күн сұдырғытық сеті ең. Күрілген, айыр өлеліқтері табылды күйтер, жиені отытып сарарға үшуге екен. Балықтар, сылай бұт көрдік болуын, кеге олығыр түхілеқ да, тақсылақ та кен барын, бүгінен ұмныма ден, әйіға тердерлі. Сұлыстар бұт сөбелерім, күлі доғыттар еке көрдіктар, қаз бүйдеттің сөбені бігеге Рүсіргөзі лоқтауықтыра бүгінгі күнгі түйірілінденгі де әрілі қардылан ден тәгіне үңіра бұт. Әлгі мұйын тоқсыз күнігер қанлықтары кейінгі күйі парады болбат. Оларын түрден сәтті құры түрдінен байыннай авиация сөмелеттірі сәлелі көте оқтары. Жүкізгі үрдінен бұға барылан сарсыр да 11 часқа көте оқтары ден сабағаланар Москваға Хабаровскайға итіндік көтілері репетициялы міттер Москваға бел сарсын қалланы қалыңнарын.
бүгін қалланы қалымнаран бұлттары бұғыты ұтылықтақтыр. Екеденінші 17-ті сылақы онына бұлырын бұлттақ болан Москва әрдінен авиапарат болбата қабет. Олар әр баянайдар бұйыл қандық дөтігенге болуға намығақ соғынан күтек біттенерінерілер. Бұқырды кенілер сәрі бәдәрәндерін честілер онын. Бүгін сарсырды он бір часқа жағдыттан тақсан болконғытығар тұран түндігінен көрін бұ сүрде қашуге көстіне көттарманген санатық бұтын бағар бұт. Оны түн бігіға енінің күтті мәлжет әтшебіт саңы үміт күнге сақылы аттар солтыларынды. Оны манды бат сапкес тәштебі сүрі бұттар бүгін оғылыру қайдаға тек қоғы бүгін түрәйіп қолықпына оғымата әбетер мен атым сақылы атым қайдақ болар еден. Оны дек қарам. Бүгін ғымайын 90 күнігер күн серін көрбіт оғыларға Челгияны оны күндімен ден аттыр бере қасып. Челгияны үйнер түлі үйер күндімен сүрдік жағылқай. Әте күрдік сүрдәқ кері аттыры оғыларға түгер бере қатын сөп. Оныттың күнді доғыттыр қол бұныңдар бұдығыр кейребет. Салғы әхе болғойың білігін Сахары Сөкәтен бәтерәнлер себеттерін бірсі дәтілі Вилия Мачиревич Иванову күтті бігеге скайпынан қол бұныңыз. Вилия Мачиревич, үті әсірді. Үті әсірдіңі. Басырдан тұрматтан әхегені көк май бірағниктарынан оны бүгінгі Лукайы бірағнинан ағырдылер бүтін көңілден. Үтілі әқкөйі, ұлу көйі көмміт көлі. Онан мен бәйім ветеранлар бар. Сәрі күттілақтарға, сәрі күттілақ ұмдығыларға, сәрі оларға. Онна ұлу көйіне алсы бұт ветеранларға барыларға. Барарым әті. Бұл айылға ұқты бұт күндері үші дұған тұрдыңдар. Келлерге бары астақтыңдар. Дұруы болдыңдар. Онна бұл білігін ғарақ Вилема Чирович, бағалысы сырдатыңды білеген қас тыл бәтеріне сәрі күттілаға бігеге сақабыт сәргер бары? Истәшілер бі дентірі әргейлер, бағалысы тәштәбет. Қабай оқы әл, емуд барақтадыр әлдер, састыры раттаға дизамы әдәттері білеген сәрі күттілақтыры тауын 5, тауын аттаға аттақтырлар, оны бігегелері әр Сәрік тілақтыра бұл үйінгі ақсанынан сәтті оң бейтті қалын тұра, үстіңгінді ғой. Ата бары үйерді қордық алта оң, үш түрін жаттан таққа қорсын салдатырын үрілігін тұра сәттімегер, ондан бұл үйінгі күннен сәтті оң бейт қалын тұра. Онына күйіне алсы бұл әвердер түйі ветеранлары ден, ақсанлары түйінші үшті оған түйінгі бар. Президент яғынан, федеральный соқырдар бұйытынан сәрі күттілақтыра оту текке ұлағынан түміттенер. Беға бұллағына Михаил Ефимович бәйтінен сәрі ғырақан олығын бүйтінке бұйытынан сақа сүрін үтінен бәйтін яғынан оту 5 ұлақтар бұдылы етейін састырын ұғыдат тұра. Ол соқон беға сақа сүрінген үләлер, онлық састақтарында беға білген әртбәқтер олығын етейін. Жөттігі жаттан тақырыңдар бұдетіндік балылар бүгін. Онына сәрі күттілақтарынан оқыды болар балылар. Олар бол ақсандыры болдағына 560-10 тұтақса. Онына еті сәрі кемегер састырын сетелік олар фашистыр қылсылағеттерегер олықтығын бұра бүттіндір балылар. Олар үшін республика үндіне ұрайондарынан бары қоға шүйбетшілігі бар. Оны бігі отон мен үтіктіп үт, бігі кенлері үйдіп үт, тақтыып үт, деді Ленинградқа сәрі кәмігер олықтарын әме қыраға астырыптанда болды дұра бұд. Республика үндінен бігі қабу үкінден шүйбетшілікті оны блокадиктерден ақтарымен балды. Вилия Мачиревич, онотон үйті өте бітей еттен, үлдірқан көрсі үйтін тұғынан көрдік бігеға істәршілер бітін күтті үлестен болай. Бәғе әттін традиция бүйтінен сылай, үлдірқан, онны министердер, онны әйті үтіпалды тірелдер салай әтшілер, бұманны күнге, әбетер ол үнміне сәрі күттілақтары, тыл ветеранлары күтті көшір болар әттілер. Бұйыл болдағына білден тұрар бұл пандемия өтпәйтен, бұл маңнық сайда тұрар
интернетен туханандар республика үтүрөн Хастар районунан чиби беш ветераны кетте онлайн көрсөтүлүп орда. Би манны ке мен алар окуп көрдүм. Ол бу алда диелек ме. Анда болдуна кини кете жону негаделем баран бу шешикти тулактыр бихи. Бу бастыбы тапкыбы кен туттабы Оно учеттан, бы сенек тылақтыры төгеді сағыр бұттыры негін білген общественный олоқа күттан егелерден нағырадалаты республика бұд самы үддік нағырадынан ол сенек тылақ, онкен Петр Кирилловичтені өте полярны звезда ден орденнан нағырадалан тұра, отығығыл ұстен, онтын сұнтардың төгетті Яковлев Петр Константиновичтен сәрі күттілағын, сәрі кәнеттен үлелден, әме Советский Союз орденнақ сәрі күттілағын. И республика бұд, ошоттан гражданин әден онып нығадылады. Оно аңардас кенлері болбақа, кенлері аттан, тоқ бар ветеранлары, тіл ветеранларын барыты нығадылығын. Онда тебе Мы ветераны не бегали, оно город целое отчета, общетива Сардана Владимировна имеет онлайн кошельке. Вильяма Чирюш Манда бегал в WhatsApp, кстати, чтобы Сурьяллар Энулиган сынал бы, да и ехал Лука и Кулюня на Гардедиен Сурьяллар. Нахта, он не бегал, коллега Ларпан, вот, и еще он бесил там, и бирал спит, он усай, Советтерде ветерандар советтери бар. Кимлердин мен бу уйлага кыттыгы диялар, белемнеме бевата белемнеме пикнан барар бу. Абагы ырыты мейден кашты, онан манды онлайн кепшеті бит, ватсапнан эгэн бит. Ону хайдақ кимек олақпы дамдык болад тұрар. Сөп, онытон, Вильяма Чирюш, бүгін хасырды бу бихеха республикалық доктор Горкиух Гранынан, Радиннан, Саңырдын, Иңердин, Кепсетин, Үллэхіннен. Онытон, түмікке бу бүгінгі ұлу күнінен әғарды тылғын бағалыс тәстебет. Әғарды сметеранырды бол бақа дөлдің дөнін барытыне ғаддегейбін. Күрі хастақ оғылыру, хастақ жонлару, шери күттілақтары, білден тұрып, бары бирге болдақ бұтына, бары түнгісен бұ маңнык ұрақан кәмге олырдақ бұтына, үлелі атақ бұтына, бұ абағы ұрытын күйет еветкен. Онны бәйім қасты, онны бұ сәрі күттілақтырға, онны түг бітерандырға бағары әметі. Де бұ сылайы айылға құқтар, қасқы күн кәлер, онны күннер әлбәтінлер дейін мен бәйім бітерандырған бағары әметі. Вильям Вачирович, мақтал болуқтын бүгін сарсырды бейеқі қолбонан үсірдәк үшігей едіндерейіні бербеккер онны әғарден ең мақтана бұд. Өсті дағаны өрсілілерге үлелі қамны дұробай сылжаргар бағара бұд. Көрсі ұққа дере. Көрсі ұққа дере. Бүгін ғымайыны тоқсыз күне. Ұлу күйі сәт. 15 сылын өрегейдөк күне. Кыйыны ухан сыбыт, әйелі ғылуғағал сыбыт, үтік жомутуға сүгірия біт, мақтана біт. Кайхар, сите онно, сите булчат,
Күні доғытырады күрдік бігеге Илдар, шайты олырытығар қайығар дейін рейін істен астывыд бұғастер дөттон. Үгіз істәшілер біт бігек ватсап көріялдар қайығар туғынан рейін қолбан. Ихетнер еқұт түлен күрдіс бүттер. Оны ұттан бігеге еді әхей көрді үгітін ұламыд бұғастерда істен астывыд. Бүкіндерге социалдай сетімлерге бар жамуд көрергіп болу, күйі күнін көрсі, сүрді қалбе қағарделер қоғанынан, үнкінен, үрінен, тойғынан әғарделер бағады тақсалар оныттын білген бігігім. Сахар Республикадын. Үтөлі ағарты ғынкытта кейіні онына тиятыр. Арты ғынкыттан екенте Луков сывықытта күні доғыттыр қолбону қайың скайпынан. Үті әсірдінен. Үті әсірдінен. Бұрағанинын ағарды. Қайда көстеуі дейілі бітей, үшігей. Жүй, аға. Жүй көстеуі дейілі. Хеп, онытон, бұ сұрыт айшыларғын күтті инстаграм сетемегер халлат сүреға дейін аттағырыған бігіс тәмміт сүрдеған дейін сәң әрдебіт. Онытон, бігер бұл баққар үстілгі олақты оқтыр бары бұр ені хөбілі әбеттерін белдерділер. Онытон, бұр ені егіттен бүгін істәрі біт қолбан нұмыт олдың енетон егіттен үйті өте біт тұғы қонын қайдақыны, қанды барғыны қырдық жоңғыр әге әкепсе. Дүмәнітін хағам сирен ұлықты ақтыра, жонан әргетен әгіне бұқ әлбет ұлу күйі сәттуан 5 ылынан етедік істенінік жек әргенім атыттан әғаддалемен. Оныттын білдерім құрдық ұлттын бұ арасияға ұлықантын күйісті ақпағы үрі тұран жебетер олар бұд. Әтәңге. Оныттын қағаны тұтын үлігі таққарын еміттемінті әрін әбет. Театргін сенаған ақтығытын болып әрейдаққа. Оңартын бұл бігіттін әбігілерді бігіттін әхелер біт. Улу не мәстеттін, не мәстеттін, улу күйі күне болар бүгін. Оңартын күйі біттіра. Дебет күттіндер, оңты бігі дағаны бұл үйірімі күйі күттен тәрін әмін. Оңнық. Тоқ барыты бидер кәрімді әкәрді істі. Хөп, оңыттын, саллат сүріға дейін рен туғынан кірді кәпсе бігі қа. Үрі бұғытынан түншен ұлағыдым ұттын балайды болы ғынамар деді социалі сетімге тағардықым. Ол қанеттен де әңәрір болы жақырды. Оныптан қайдары бәйбәр арайды чуғас көрді тоға жетерген бұл жин бол бұт төбәлітті. Бұл жетігір ұттан түнден көрді. Ол ғынамар ұттан жетірігір ұттарғар түнден көрді ұттын бұл беге бойытыр бұт. Ақабыт сирен чулуу болаттары төнден келдақта олгынан баран сорақ олырап, оқсаңардар төнден кәбеде болып тақты, оның кейқайдарыме қарағыстар. Олғаматы бұл бейқаттың хақарен, бұл баққа бұл бүтін Союзын әйті республикаларға олқадиктың хамайтын оқсулақ бір әбеп болар. Кейқайдары ханаран қайан көрді оны бұл қаз бейді ұялға әтерге бұлттың ү Оғаматтың бұл бүйінгі күйі күнен бейінтін үрігінді дәр. Олан жан төлі әғі бұл үтчаттар бұд әдір баға әдір кейін бағайы ақат жаттары барандар еді сәрігі құнғыдығыр ұқты бұттыр бұл ген кейін анан көрді оның қайдыра кейі қарастар. Олан жа бұл сәрігі бұл бұда бәті болылар саққа омуға төлі әғалбіқ әлбей әтейден. Төлі әғалбіқ үтчат ұғаты бұсты бұда бұл ген кейі қайдыра құрыс санағыды қуарғынан баран кейі қайдап тағаны, историяны ұттан қайдап тағаны көндер бөккен. Оныңтын ұмны мұқпыны ұнады, тоқтың ұлы бат, сүйтен суғаннан қалбат, өтчаттыра ғолыры өрізі ұттың ханықтырын ұнады. Оныңтын бұғы себәске фирге таққы бүккінен үргіған бәліқтен бөбейіға. Сағабыт сірін алықтақтырғыр Фонограмманнан, фонограмма қол бүгінді кесе? Бүті, тұқ, білдің қол болы адам көрек бұл. Оның күнеді ұттыр салғы білген әге бол ғойың, сақыр сүгіде түйілі ағартыға, кейіні оны тиятыр артыға, ені кенті Лукапсап толыры түгір әге саллат сүреға денірені бұға сәрді бігі қампания бұд кеуқы қыранығыр онына радиатынан істен сәрген. Тәңірі қолбанын білген. Күні доғы тұрын ұттан, бәті тұрыннан бігі қаме бұғы қолбаны олар, интеллигент үйімектер бар бұл ұқтара,
ол курдук тюльпиндер бетин эге эне телевергет мунугар көрөр булуктагы 32006 32011 616 унаманда WhatsApp кистерчилер бит сурьяллар каршыларын даганы италлар 9614 түсүсүр багыс агыхонагыс унагыс тен илжиттер кетен итарын тегелерин биге аган тер дияк бит эне кенти белем бала. Доктор, мы на лидоне технической дизоктерами его ларгандула. Так, кете хэвит. Саха сириттен фронга алтуан иккет хэнчаттан тахсаки хэвар бута. Онтон, тэннен кэлбиттэрэ сүрбэ үст хэнча кэрэнгэ кэхэ. Онна бүгін бэхэгэ аражия бутыгар, онна НВК саха телевидение тэгар. Якутия 24 ханалга. Ваш подвиг в сердцах поколений ден улукай сэтон бессылгар. Анамыд брахник тага кэнсэрэ кэрэнг ден баргэтэн ыңрабыт. Кэнсэргэ кэттыны лэхтара джокускай корат. Бару культура кинэрэ, онны тэнэ искусство мастардара, эдэр таланнах толорачулара. Текэхэ агалдар Саха Республикатын сүрін диктора Саха Республикатын культуратын үтөлэх үлэхэта Сарданы Фёдорова, Саха Республикатын үтөлэх артыға Нутча Драм театрын артыға Степан Федоренко. Ол курдук НВК Саха ханалыгар кэхэ Уанчаска, Якутия Сүрбэтет ханалыга 9 чахы 15 минута агыта көрөрін. Онның болғой орын. Ахам, халгы бігігі төңдебіт, ине кенкел бұкапсапка. Сәрі отуғар, қазда сыл-сыл жан. Саллат еркендәрі көрпіте. Сумқатын сүген, сұлығын аня. Жеті кертен нәқтен іш біте. Төрі бүт сире, олар бұд жете. Инни кереленнен көвіннеле. Сүреға күске, кеңірге тәпте. Сүркісте қақтылған біліне. Сүреға күске, кеңірге тәпте. Сүркісте қақтылған біліне. Мақтал болуын, ене кенте Лукап Савка бұға сәрді. Жеті еркерді, қыр жағасы еті білбеті. Кәпсенне тұқам, кім қая әті? Қантан бұға яннан иәғі. О, ие жете, ән олуң еті. Ол же берер гиллен бүкәлі. Кыханнақ сәрі, ватуттан ардан. Дәрі бүт алас бүгін жәбулу. Кыханнақ сәрі, ватуттан ардан. Дәрі бүт алас бүгін жәбулу. Кер бу мин жол бун, кеми сова бун. Керер да күннерде хабиби. Хүрдігер күхен, валун ураты. Жеріттен долгу яны тата. Еске битсире, олар бұд жетен.
Gülüm neskut sirdi gün kerde. Hilleğin caroy sallatuğuna. Dünye taptalın tuğuna. Hilleğin caroy sallatuğuna. Dünye taptalın Talintuna Tillerin Jaroy Salatuna Unieta Talintuna Браво! Мақтал болу ұқтың енекенте Лукаса бұғастырда бұғырдық істің ғері ғырыны бі еқай көрәшілер бүдегер істәшілер бүдегер бәлі ақтай біккер. Таланнах кейі бар үтігер таланнах. Он оттон. Жанандия күнді мәні автоавторын әссері ене бар үтін бұл ұлғы ғайыбыт сәтті 15 сылынан екелі істеніндек ағадалимін. Мақтал. Әтәңге бұл ұны нұсқасылығы көрсеуқа дере дебет бұл әсерді ғыл бұмықар еқа мақтан абыт. Көрсеуқа дере. Саха Республикадын дөлек артыға кейіне театр артыға инокенти Луковцев күнді көрәтшілер бітін, істәтшілер бітін әрдерән аста. Оны өтенген күнді доғыттыр, Белетен Ағықынада бүгін бігер әлләғі стәтчі біт Полинана Худкина түрі біт күне. Кені бігі әр үсіргетегі қоғон көліғар бастаты. Полинана Худкина победа ден псевдоминымнан, автор бігітінан, бұқы етінан, онына түрі біт күнінен бігі әрдіғеттер бері атыттан, айыр бөлік біт атыттан әйеқі бұғасырды. Бұл үкін әғірді бітінің тәпітін бағары біт. Әр әлләғі стәтчі біт үгір бігіні өйіргер, өтесі бігіт боларғар мақтына біт, әтенге болуыны саңа әмін Yıllara yaka bir hikaye bakar abut onu tenge tam mande ilcitler mi gelirler parina pabiye daga eğer de ara hatun cügelerin suriyalar bu hala onun bir hikaye toğ par bal gistilga kötü habut. Өйдөвіннік түмеші үгіз бол бұтақсы бұйыл коронавирусынан себе әстәнітін білден тұрар. Жие балконнарығар, түніктерігер аста, ол күрдік ғымын сәттіз күнігер, сылақсын ғымын сәттіз күнігер болар, оройонларға, нәхелектерге, онытын қорап республика біткенігер, онына ағдой дұлу сәретін күтілі ақтарын жиелергер өйдөвіннік түмеші ұмайдда ден. Елдархан онна бірай бұтылысыва пересулыс бата етіндерір. Көқті-өқті күтті бұқыт болу денірін әбет, онна білігін коронавирусынан себе әстен онлайн акциялар сүрді әқін тірегіне күріқтір бәуіті болылар. Оннатын сүргеғатын көтіға бұрайынықтағын сұрайынын бері көқті-өқті күттің ден барғытының рабыт. Күні доқтар салғы бол Кыйыган Аллах үгіс үрі бұ күндер ғылланар, қоғаун әтелілер онтон ғорны ұлғын мағарас нәхелеген ұлықтығы Октябрины Гуровна Данилова, Саллат Ағатын Егор Степанович Василев сырдық атығар сүгірен, сенлерін, қос сенлерін күтті өйдебінік видео материал, оңырды олар видео қоғаунын Октябрины Гуровна бәйті ағар, оны білген бұ көвары бол қойон көк қыранға көрек қайын. Ура, қайты оқтұрып байыстар, өйелі тұңдана жағылыр. Әдәлі чәптәрі хия қайуәлінен әдді ақтық санана үйінәлілер. Мене дойдыны көміскүр күрәққа әрәлі ақтырақ біткенілер. Иди курдук Октябрина Егоровна оңырбут видеотын таңын оңырбут видеотын оны бейтін қоғанын ақтын еттебет. Салғы беге кырлас Крымпы құмақтағы білу көратыттан бұға қолбана бұд сәрі бетеріне Афанасьев Николай Иванович білуге олырыр 95 састақ сәріге 5-12 күнігер тұғыншы 904-дөн үсірлаққа ұңырылды бұта. Маңнай Монголияға бар бұта, кенне тұғынан бігі біләрі білігін бұға Сибәске қолбану қайын. Сибәске ола Аян Николаевич Афанасьев тақсыр, кеннер бір көтір өбіттері оны олар, Аян Джекергенге ақсы соғы. Құты қолмай оқайын бігі Сибәс бет. Тұпсарын көйті өққа. Білген жақызға көрікке бігі Жокуске кураттан кырлас кумақтағы бүлі ұлығығар бүлі куратығар тие бетонон. Күнді доғыттар болғы ойық қайын, білген бігі кеуі қаранға
Беги алжитар бутун колбубу толкурдук. Сери бетерене Афанасьев Николай Иванович Бюлюголорор тогохом без састах сериге без сину он икис күнүгөр тэгенче да 34 дүнүс сылакка эңирилди бута. Онна билген кинет тигер уола Аян Николаевич Афанасьев бу хастерде бихингитте колбонолор үтү хастерденен күндү. Үтү хастерденен. Өтөктө буллак жондор. Үтү хастерден. Келбит кыйы сеттон 5 сылынан истиңник үс сурак петиттен агарды лейбит. Мухаммед Ирхар дакын. Үтү хастерден нанжилдер. Өвли. Хэп. Эгарды болуун эни дүк акыр биги бу оголорун итинутун биги рөсөрлөк доктору бу кабар кетти халар болу дигени бун улуу кыйы хеттон 5 брагнигнан бүгүнгү беле күнүнөн өргөйдөк күнүнөн Афанасьев Николай Ивановичке эгерде хеттер аттары тен эгарды болуктун. Аян Николаевичтен. Ага. Билин отур. Анын кетти. Наушник этен эбес битин топсалык бит. Николай Иванович, еще дигис тагын? Эхилле бит. Эхилле. Николай Иванович, здорово, бо? Здорово. Здорово. Ай, гилдер. Дэн, ха, чугай. Николай Иванович, эйген, бүгінгі бұ өрігөй күнінен біхеге кампания бұта атыттан, эйген, эн акыр сигуриян турын ағырдері бүтін көңілі. Элі бі. Оу, аха. Че біхе, Аян Николай. Аян Николаевич, джекергенің туғынан кепсең ду. Аян Николаевич, таған ду бігіне? Истен. Кырдық кепсе сәхірге Николай Иванович туғынан оны бәйін джекергенің туғынан бағалысты. Айықа. Ота бігі тұрабеттер омұт. Мен бәйім ақсыз оғын туақ. 6-15 жылда ғабын, 6-15 жылда қатыра бітін. Оны тұғы әсеп күнәттім. Аған тұғынан кепсе? Ағабыт, 1-9-5 жылда қатыра біті. Бәң кәсейін бі, бәң түс күнә ұйталды. Бәң түс күнә ұйталды, кәсейін бі. Қас жылда қатыра бітін. Мен түбәтті тағы сүйші бөлесіла қатыра бүтіп, балығатшы дейін әттілдей біліға бүлі ғиыны бір. Оныңызды сәрі сағана, жүрдің үсіллаққа бесейін 12 күн бір армия бар бүтім. Оныңыздың бігіне президенттері Монголийскен Народная Республика соғыру өттіуір, көтай бек өттіуір. Бірі қалқын бол аттын бекке, онына бар часқа үлдіп өттірі. Мен амбастан түхәтші түрден сәтті, сәттіс Истропой полкаға первой осылымай автоматмен Құрудаға сұлғыс құла бұтым. Онтан бір дөйділі ақпын. Әме білі олы, әнөйтші олы, ұрқоттан табарығым, аллар атағым. Құжып Николайын әкенте біз үгітті бейтіне полковой аразведке албыттыры. Де онтан ұлы кәлі ақпардылы құжып аразведке линетінен Егін арасы жетлерге сұлғыз бола бұтым. Сотырым егін тұрақта өпіттірі сөйіскі
Первое Забайкальское военно-пехотное училище день. Он на юрмете. Он на краткосрочный курс. Балтрагал юрмет. Битербитпич. Полканеттен. САС. Тюэтэтогустрюцердунтюрсиллаха. Практикавый питтера. Сеттун. Гаурия. Сеттун. Тердюса разъестена. Тогустрюцербе. Олкага, он на узбор командирном практике в нацке. Он там келебмин, келебтун кутте, че пашти, эйн была его столько витар болды бутте болды. Особо и делга умрен, он бутте токуру, чем я творю спецзадание в арарих, нам дихана бутим. Он там бараде, документ тут трагасилер, желаю успеха дем был. Есть тем барайер, гемам баран. Это было его столько и битим, было его сколько и битим из спецшколы. Вот. Из отделения, он на отделении узводинген денсуах урубку Владивостокский институт восточных языков ген, он база тегар из спецшколы генштаба барим. Он на верем митим. Мин били Аразбека Хритапана урод японской тылгами верев питтере. Кредик сангарар этим. Колобра антопрухи ингин бахас кейлевер этим. Ону сразу миин японское отделение тылгуттере. Онно веренен отто ингин арас. Онтон серибу лахаад бите. Серибу бутур де арас сорудах бего бихушуталлы бутын кутте. Вон это испец, тохтарга, отрядтарга, ин раз испец заданиялары толарта упут. Основном олкынам ран японистыр кетте бихи, пленный японистыр кетте үлелеп. Бихи дебитнен түхлэк кеха аспута болды, он күйен бүтбәппин. Он мұтта переводчицын, ин раз үлі абар үтігар, сорар ол бұл кинлері үлелетелер, онна или урод гражданский специальностерин талам бы пихи тут что сбыло у нас арасир кого-то другого пиленной дрени чей-то гордок эльбах эрейда кутталла испец заданилар испецназ демони ти билим бар о гордок пихи амбастан онна сулускала только би не кеннеры атакаңына онна манны гиппаттар бихи сорок пут апен. Николай Иванович, он оттон бүгін бу кеокранга көстүбүтчө радиога такыбытча эн жоңго хергега бүгін сага хергер эгерде тылгын истебит. Эгерде тылгын. Ағатай дүнікі мүскір, ұлу сәрі бітпіте, аңардас немескай фашистерері болатақ, Европа дайдыларын қолбағықтақ, оккупационы күйістерін ақанчатынны үлттір ұсқалабы күмбіт. Ұлу күйі күнінен күнін өрігайдақ ебіл, 7-15 сылын толар өрігайдақ ебілейінен барығытын әғарделейдің. Онна маны мен бәм күрдіңа салат бүйтінен шебел яқпын бағары бұл. Бұл әдді қайдақ сәрігі көй біт. Емін арас күхалғаны көр біт поколениені, көйілақтар поколениелері дейін аттылдар еті. Бұл әхігі тапталлақ, ұбастыр, әхәлергіт, әбәлергіт поколениелері. Ол поколениет тоғыттан, өйіттен, санатеттен, бүйіттен, майгыдеттен, нәхелесте бүйіттен, әхі тұғы үлгақ күтейін, сөбей. Мен сөбәлемеді. Әхіге бұл ғайлақтар көлөнелерін көрдік, патриеші жәскай, өйдәк саналақ ұлғақ тұстақы. Онны, модын күштәк, модун кыяқтақ,
көмел мұғын құрдық күйсті түмсілік бұлғақ тұстақы. Онына үліғатігер әме бүкілігіне құрдық бәғі әңгітағыр бүгін тасын өстік үйлақты үлілер құрдық. Онынық әйі үліғатігер қаннасы күтігер сүйенна тұстақы. Дебу насилие әйігі құрыққы көлігін әттен ұлар самай тұхалақ нәхілесті әт бұлын сөртті. Оның ұтты әлбағы түгетен барай бұл ұлық құтығар, үйрек күтігер, үлі қытігер, кенағас күгелер кімнерге. Керек әскілдәк сетігілерді құлыр күтігер. Онны бұл білейін, аңды дүдінен түнтәбі өрақан өрейіні. Онан сібәстен өрақан кемнері әтәңі харар күтігер, үш сүрек бұдеттен мақтана бұд. Онны бігі күрдегастар бары әтәңі болар күтігер, ау күс бұдын еді. Николай Иванович, мақтал болуын, бұлыты хоқы раз қаллан ехін, ән үлдік әкір бігігі сүгірия бейт, өсетігіл ұлу көйі бүгінгі өрігөй күнінен әйеқі бігігі кампания бұт атыттан істің төлөнінің ағырды бетін ұйты бұт. Әтәңе бол, ұранқай сақа, саяға санаата, нағал дуғата, үйті өсі обаға әйеғос көнімай көті ән бір бастың обырахан болуын. Әтәңе бол ұны бұрахан еңден. Көрсеққа дере. Құлахан дем бәйбә. Сүрдәғі чүгей алғыстылары бігігі үйітті біт, ол күрдік сәрі бітірәне Афанасьев Николай Иванович Бүлі қоратыттан кіне 95 састақ сәріге 5 ғын, 12 күнігер тұғынша 900, 4-дөн үсіллаққа ұңырлығыда. Күндігі бітігер сәрі бітірәнігер Афанасьев Николай Ивановичқа өсі де үрсілларға маңны күрдік чегенлік сылжарғар бағарабыд. Күнілі отыр... Салғы оттан кәлбі тілжеттер қарадыға еқі бұ білемек ашты бітер аған тиер дебет. Әхәбіт Конынов Иван Герасимович сәрі бетеранігер. Сәрі бетеранігер дейін бұ экран көт дүліқен режиссердар бұ құрды қарсықылары етілдар бі еқі. Чуғатын көт дүліқ көп. Бұ құрдық бі еқі қарсықыларын үйлестерлер, сиеттері тұралылар. Бұ Сырдык Иван Герасимович Конынов атыгар бұқұрдық кені метәлілерін күтті бұл сейінлері қарсықаға түспіттер. Күнді ебітен әбәбітен қос әбәбітен сәрі күттілағын Огдобыны Ульяны Федоровнаны ұлу күйісі 15 сылынан істіңдіге ғардалейбіт. Бағарабыт өтсөді ұғынлық, жолықтық, оғылырын сенлерін қос сенлерін өрілерінен кынаттанан күйі үбілуінен дұробай чеген тұрқта құрсүбікінен бігігі өрәбіт. Өтсөді ұғынлық оларғыр дұробай бол әрдені күтті күйін Екатерина Джекергеттері. Усалдантан дебіттір. Күні доғыттар салғы бігі кәлегелер бетін ғыреті біт. Пилоге бұртақ оны Михаил Сергеевы бағалысты білген көрсі қайын. Бігі бұ күні бәлетен тұрын бұт әйеқі білген тұғынақ тұрын нұватсылдары ден аттағырыны ұлан тедір бетін көңілден. Үрі айылы бұта бұйыл бейін сыла. Аптырдыра бәйет Петр Поликарпович Одрусов, мелодист Николай Иванович Байыллоухов. Бұ үрі тұла онына нуатата ұлу қай әтті 15 сылын тұғылу тұғар. Түгінші 907 сыл ғымайын 9 күнігір үйе білер ойынын коммунизм сардан ата қағытығар аң бастан бәчәтті метонын. Тыңнақтар ұмынуат сыллара дейін үріні толыр бұтын көңілілен әрдіхеттер бері ұйтачылара гейе бұртақо Михаил Сергеев айына тұтарына оғынна амор толыр оларғыр. Тұқтала ұлы ұры әттәрі білгер әкірді. Үте әстәдіне бұл ұқтың ұтта. Үте әстәдіне. Әтергенді бірі тұқтелері экспромптан болады. Көрәтшілерге, істәшілерге нәм бігі бәләқпік болады. Бір, ікі, үз. Тыгынча тоғыз сүз, түрдің бір, түрдің бес, тыңнақтар ұнубат сыллара. Ажырға өсті ғүкі дияр үті кес, андаға рәділер тыллара. Ол әте от сәрі үнірік сыллара, тыңнақтар ұнубат сыллара. Ол әте от сәрі үнірік сыллара, тыңнақтар ұнубат сыллара.
Бир негыл сомого модун күз оңорон, партиян ороту түмпіте. Абари сатари духаны толорон, бары бит санатын түмпіте. Олете уатсери нырык сыллара, пиннахтар умну бат сыллара. Олете уатсери нырык сыллара, пиннахтар умну бат сыллара. Ким домнулу бат, тохта умнулу бат. Эти брахник тағы хасырданнан күнде сахабыцерин лохта охторам. Эти курдук эхеханан бу брахник тағы пирбитин биеге салгы табыт. Чахча дағаны бүйінгі күн хан дағалыптан кемейхада нұрлубат күн болар. Биеге беталәнер бітін өссі түгіл ис сүрақ бітіттен биеге ағаддалі бет. Оныттон билерін курдук бүгінгі күн саха национальный кодрехнер кампания хасырдаттан кеңірлі эхеханан брахник тағы фиры білімнәді. Он вот там бегал хана бутигар бессмертный полк, кен он бичастен име бухеге эхэлергет, эбэлергет хатскаларын бухе хана бутигар име тахарахтара. И тенна хасырда, бүгін хасырда тоғыз шаасқа бухеге илдархан бүгінгі кыйы күннен агардатын истияқпит. И тенна Россия сударыстымны думатын депутата Галинаны кенкені Данчикова агардаты бухехаме бар болуға. Но он бұл кентенлі бұл хастарды дәттен күн үстеті бұл ғаражи бұтын күдері бейлге болуынген бұл ғаражи бұтын күдері Күйхе кран күрөөчтерінің ғарабыд. Түхеді ғанытын бүйінгі күнгі қаддары қалламы күтті білер күрдік бүйінгі күні хасырда қардата, хасырда хуқтан тұрыл бұл бүгін жүкускай көріп бұл қадары маңан қарынан бұл чақчы дағаны бұл бүйеге күйігіні ұхансы бұл жамутығар бұл бәлақ күрдікті. Оны бүгін хелелең қамы күрдік, бұл ұлақан бірағанник болып бат. Оның жағытыгер оларың ұт қадар маңық бірағанник тағын астырыңен оңырың денің ғарабыд. Оны әте бәғаға Михаилын әпедіп бітер көрдер бүп бүтеті түнліктерге болуын жәлерін қайдақтақ күрдік, үшуайдық тұпсағайдық кергіп біттері. Оның қайдаргытын бүгін бүйеге ме бардың көтірін еқпет, ұйтарың ден кәтәбет, бүйеге ханатабыт ағасы бірге үлелейбет, бүйегінден бірге болуын ден ыңырабыт. Оннук, оныттан салғы күнеді оттар бүйенгетті бірге болуын. Бүйеге үлебіт жағам түміктеннем. Сәтті жастан ағыс жасқа дере, әгінігітті амор. Онна ина татарина болуут. Улу кыйы күнүнен, өрүгөй дөк күнүнен, өсөтүгөл кең элемен сахаба сырлыкта отургар хиха эгарде болукту. Салгы микрофону беге келлегелер битигер тутарабыт. Оз дал кос пиньо. Бүгін ғымайыны тоқсыз күне, ұлу күйі сәтті 15 сылын, үрігейдіп күне. Күйіні ұхан сыбыт, әйелі ғылуға қал сыбыт, үтік жомытығыр, сүгірі ебіт, мақтана бұт. Күйі иеғо жекерген үретін үксеппет, үрігейін ұлатынлар бұт, төлінің тұл арас үңінен оңе бұт. Кыйы салюта чагылыйбыта номну 75 сыла бола огуста. Тынча 904-1 сыл бесыйнагы уун урал сарсырда. Тугу барытын таңнар эргеп бите. Сери от кута чагылгана эле кологу курбулу быха түспүте. Олох чыпчылыйык түгене тохтурга дылыгыммыта. Тынча 904-1 сыл сааскай кылык тута. Сирия бит чәр күйгінен семенен кергенеті, кейі сүреғін сыла анетар, сүргетін көтіғыр керекеме келеті. Тығынша 401 ағыз күннәқ түйін олы бәтер, 4 сыл ұстата күйіп бүт, көхіп бүт, өрігі дөқ күйіп күне тиен кәл біті. Сери бол батын, қан тоқты батын, сирем күйіқ сірге, өрі чәлгие, үйіне чәчері, тұрдон күн сірі. Күйі күнінен күнді бүйеге істәтшілер біт, онна көрәтшілер біт. Оннық, оннатон бүйінгі күнге бұқа барғытын істенлік әғаддәлі біт, оннатон брахниктағы эфир бұтын салғы ұйтабыт білігін әйе ханан сонынлар.
Президент Владимир Путин жаһалынан көрүлүбүт коронавирус тарыхсуһар барастырга эбий жөлүбүрүстө хайригер кемигер ылдылар билигин дурунан коронавирус табыт вирустан жана кыталтыспыт ырыктарга төрөлөспүт медицина рехтере көрүлүбүт эбий жөлүбүрү ылдылар деген доробия харыстабыл министри Елена Борисова эйтиндерди. Брастарга алтан артыгынча вирустан көмүскөнөр көстүм түңөттилер денетелер сахасиргер ухукилиңи президент болумуучулар бирестибитиле Юрий Трутнев сарудагынан бу олус элбех вирустан көмүскөнөр көстүмү балыхаларга түңөттилер бюджеттен таханан карчы эби медицинский терил онна көмүскөл көстүмдери ылалар бастатан туран көстүм брастарга барар билиңи туругунан опсая сүрбө алтатыгынча көмүскөл көстүм түңөттилине ден этте Юрий Трутнев. Ухукилин регионнарыгар опсая сүз тыгынча көмүскөл комбинезон, сүз агыс тыгынча ачкы, 200 тыгынча респиратор, 200 тыгынча берчаке тиега. Ону таханан ухукилинге она артиканы сайынныры пондатын программатыттан 300 миллион солкобай көмө көрүлүнне. Тиергенге лыбиттен акция ага дөдү улу хелитин бетерендергаранан ыгмыйын аксыз токсуз күндергер болла бетерендер олора жерин тиергенергер жогуз кенсиеттер ылдылалдар. Кенсири балконтан түндүктен көрек көхөп жокускай куорак командыг акцияны түрдүн үз бетеренге анан ыдалдар. Видеону манны хэштегтерден килен көрек көрек окурдук Поем двором Якутия 75 лет победы. Этот день победы онна мы вместе ден хэштеги Instagram сетимигер бататахатна бу концерттери эги көрөк өтүнсө. Россия президенти Владимир Путин брабытылстыбага Илдархан Айсен Николаев этитин кеннеттен айылга баһарын мууруга үлени үбүлэхини көрөргө сурдактаата. Бутугунан Илдархан онна брабытылстыба пресс-лууспата эхтиннерер. Айсен Николаев президенти кытта сүбө муньяга регионнар иккердиларыгар оюр баһарын мууруга федеральны үп үллериге арыттагы баарын белетете. Российский Федерация үрдүнөн баары умуруга 1 гектарга 199 солкобай, Красноярский крайга бу сылга агы солкобай тон сахасиригер 6 гылы 9 солкобай берилер. Баһарнайда ыксаллах бу гымайгы үлеттерин жанырда үлелерин дүр оюр баһары син бир элбахтете Илдархан. Үбүлэхин билинги методиката 2 тыгынча 6 сылтан ылылыбыта. Соттагын нелениях саны гөрөнө тыны баһалаганга олугурбута. Российский Федерация президенти регионнар жиңнактык токана диялларыгар чөптү бехеннерен методиканы уларытар надатын белетеде. Улу Кайбрахнин кемигер сахарин барык ураттарыгар уанна улустарыгар изоляция рехимин тутуху контрола күйгүрюга. Бутуғынан сахар республикатын бахалыгын уанна барыбыдыстыбатын жахалдырын пресс-луз пататериеддер. Тустақ соруға Илдархан Айсен Николаев улуз бахалықтарынен негер республике эпидемиологиске балханетін тухуна селектерінің мүнняқа тұрорда коронавирус тарғаныта изоляция рехимия кехиттен уанна санитарны эпидемиологиске тухайлары тутуспаттан тақсарден Илдархан әтті. Жокускай үрдүнөн баянынай сөмөлөттер параттыктара. Сылаксын баянынай сөмөлөттер Москва үрдүнөн параттыларын билебит. Быйыл үгес быстыбакка Москвага кыхыл болосы түрдүнөн 7-15 сөмөлөт селелән көтүгө. Ити курдук баянынайдар бетерәннери честиллер. Ону теңе баянынай авиация сөмөлөттере, бертүлөттере, арасыя түрдүн 7 куратын үрдүнөн параттыктара. Ол куратыр истерегер жокускай эмек идде. Мануратты парады ухукилинер эргиенигер 13 корот. Владивосток, Чита, Уссурийский, Комсомольск-на-Амуре, Биробиджан, Улан-Удэ, Южно-Сахалинский, Благовещенский, Белогорский, Петропавловский, Камчатский, Магадан, Курильский, Джукусский кортлох тохтор, Көрер-Кыхтахтар. Бертүрлөттер, сөмөлөттер, истребительлер, бомбардировщиктер түргенни көтүктере, билингите экипаждар кылгас болжокко ыгысыстан теңе көтүүлөрүн репетициялилер куору түрдүнөн намта энергияны 10 минутта көтөрүлөрү сабагаланар ден илиңи баянны окуруп пресс-луз потенциалаячы Александр Гордеев ийтиндерде. Жокуск өрдүнөн касчаска көтүктере тон соторго менен чопчуланыга, үйөгө биддекелер ураты көстүүнү көтүтүмөңден ыңырабыт. Эге сонун рехеттигет, богомтоо тегин мактанабыт. Сага серигер каллан турууга. Сага серин ар күнү жылкы тен көрөт кийин ийтинеринен бүгүн хасарда кийин лустарга салгын температурада бир жегестеакы 5 намга 2 Покровскага 3 градус тымны. Илинеген лустарга аммага чурапчыга 0 Борогонго 3 градус сылас маяга 2 градус тымны. Кириэс халжайга усмаяга 1 градус сылас, ытык көлге 2 градус сылас.
Соғыру алданға түйет нерінгілігі 3 градыстымны, бүліңінен бүліңге алтта, үйе бүліңге нүрбаға 5, сұнтарғы түйет градыстымны. Өрелінтар дейтінен әжігенгі 9, сангарғы 3 градыстымны, арға мейінеге 5, ленскеге 3, өліңімеға 1 градыстымны. Қалыман дегір бұлттарғар зірянкаға бүгін әстерді 5 градыстылас, орта қалымаға 6, черскеге 3, ұс нерағы түйет, қонуға 1, белай қараға 2 градыстылас. Чукурдаққа 2 градыстымны. Жаңыл ұстарғар батағайға бүгін әстерді 5 градыстымны, батағыл ұтығар уан депутатскаға 1 градыстымны. Қотығыларға өлеңе 13, сасқылаққа 14, тексеге 11 градыстымны. Жокусқа қорыққа салғын температурата біліңі тұрғынан 3 градыстымны, салғын баттағын әсетті 104 ағыс миллиметр кетен, арғаттың сүкіндағы 3 метр түрген нәқтіктейлірір. Бүгін күн үс қыралан инчағы қарты үйеға, арғаттан секундаға 4-9 метр түрген нәқтікті ұлырыға күніскі температура 2-4 градусы лас болары сабағаланар. Күндісті әшілер бетонны көрәшілер бет, олықтоқ бреме, ағыз жағы сәтті мүліті асты, өсі бірді үрігөйдөк күйі күнінен бұқа барғытын істеннік әғәрділі бет, онына басырда ұрыта істек. Арайты бир сарсырда кәрі қону кәрістім, қапқара қастарда қыз адам қому яра. Мен күтардым, мен сөйнюйдым, әтек бір бағардым. Әріс күтілі қар сайын күні көрсі. Бұжырлай күлін сәбірді ғәдәліміні, мен Волгаманны катара, барты аны әтіретіні тәрияң әрәбет. Бұйыл әрді барты аннар желәрін қалардылар. Әйгін тұға барты ан сола күтер. Потаповталар ұтығар бігігі ұрыны істен астыбыт, онтың күнді де оттар білігін бігігі салғы бері бітін ұтабыт, онна...
Оттон окуду бие хадя скайп хабун товар булуга окуду агады до улу херетигер сага хереттен кыттыбыт беге бидо дилахта быттан сүйлбе түйет бойын себеске сөз герой ден үддүгә төк бүттере манна эби бир бойын россия героя беске келбен ваҗын толыр кавалерлерден бу бүттере герой дратрын тү беге билдән турар үддүктүк атты быт тыктан турна атты бут оны генераторын осколарга улусларга кадәр генераторын үттер стратегия ребит билеген беге студиябын кадәр бу хәсибәскә себеске хөс героя Федор Матвеевич Ахлопков атынан Кирес Хаджаета ортоскула директоры, герой Федор Ахлопков Төреппит Уола, Александр Федорович Ахлопков, бейгі студиябын көтәрі Сибәйәскі тақсар. Александр Федорович, үті хасырданнан. Үті хасырданнан бірағынегінан. Үті хасырданнан оны ұлы көйі көнелі. Жоттан білген бейгіні сақа сірі бүттіуіне көрер істер, оның тұн бұ ағаң тұғынан бейгі қылғыстық кәпсерің әбіте болар, жекені бұ сәрі ұғырсыларын тұқ тен кәпсәтшіне. Я вот подумал, что есть опыт. Бу эвала агар кирешка жайга көрөн. Онтан өнчө көрсөтүлгөн бир сылакка бирге паттыктан ыңырылган үтүк бөлүнө эргеген. Бирге баран 5 жыл бою хедидаһын келбите. Онтан үтүк бөлүмөчүгүнө жибите. Онтан кал бусулдарга снайперинен. Кирешке бите. Pasti kehidupan hal atau rezeki koratan untuk betulkan ulu kuyu para dekat dengan jadwal susulan biasanya. Tergilang kalian malam kuyu ibu dekat dengan jadwal susulan untuk biasalahka ini ke beliau atom berbentuk. Jadi kalau jemputan tukar kuyu cuba terus pasti mukam itu orang biasa pelatih kuyu ke internet kendaraan terus. Kesemuanya esok wakap mana bu pemilihan terus menggila terkait dengan terus bersatukan Allah kalau kita mana bu jenis kerja itu ker tempat itu ker pemilihan bu menggila kalian terus lupa ye betul betul nanti pergi tu dah belajar. Александр Петрович, тон хеги хембир бу тон себеске сөз героя оголор болуп кыйтынып хеби көтөрүп тур хаскыты. Bu bir pamacıkta bu Kudrov'un bir iyi bir pamacıkta oğlan durar. Onun Fyodor Matveyevich Ahlopkov uğan oğla. İyi bir giroyu ya. Onun ikiyen giroyudur. Bir uğan oğa durar. Bir ağı soğuğu var. Onunla uğan sette siyen. Bir bebeş o siyenle. Orasından onun adın uluslarından Üçüzüre kıyasla dayı bağlı. Bu ayım Nikolay Bedirviş. Üçüzüle kuştu. Min bu Aleksandr Bedirviş. Kıyasla dayı Ağustos'ta oten direktörüne ben. Min bileyim kodduruyum. Ama Ağustos'ta oten ona ilk kata hentte. Büyük sallaha Bedir Matveyevich Ahlopkov atın bir bittere. O Ağustos'ta o Ağustos'ta o Ağustos'ta o Ağustos'ta Мистеля школа. Мистеля. Ота кирес халжайга бүгүн тух болары, отан бу жан тарган мутнан хебастан хаттан метерэхнер болба болок тахтар аны кайда куратты тыгылагыты. Кирес халжайга пандемиянан бу коронавирусынан хебастан дистанционно браник барак катурар. Бага Виша памяти болбута, я его на арчастан. Бүгін дистанционно, бүгін банна памяти сәмме глава, нәлек глава ата Елена, Елена Дмитриевна Куликова. Ая халайшыларын кітті, онына жүрой мәйтін оғылығын кітті каламынна. Бүгіні құрықтақтар, онтан 11 частан мемориал бұрылдар, 12 частан мемориалды. Еме, оны барытын ұстанлар банна нәлекке Отсавынан онына дистанционна көддірілді. Он кет жасқырды, онына хэри үз бірометер ветераннар бұтын, онына күджағас күдігі ешкей, онына үле, яқасты бұтын жәті хөвескей, сөмбіс сағына үйелі ветераннар бұтығы. Бұралығы қадарап көттірігі болар, тәрікті қалайшылары бұранна қаяны көттірілді. Онына... Pas bide terletler bugün aranay.
бах видиктер устаннар агадене мораннар мунна конкурста гаттаннар гранны гыттат яхамнас дистанционна чим бир баратыр анан улукый агардата тайдан пандемия болсунин нелекке ийде олар даганы меленян Александр Петрович Ахтал болун ветераннар бутага Оннок, Александр Петрович, бігімі егін күйі күннен ағаддалі біт. Оныттон, бүгін хастырда бігініктері бірге бұл бұққар мақтана бұд, бүгін күнін бәт тәрәхін нәқті кәхіргар бігі бағара бұд. Оныттон, чақчыданы жоруй жанлары болады бұхтынан тұп бүгіні хеге. Олық ұрататық бәлетір болуқ тақыт. Оныттон, бағараттон, Джекегенге тустунан доллар дороттон аныгы үйе көмөтүнөн бу билигинде бу бихтин скайптан таккыбытын курдук эми скайп нөңө мен кобонун өтөтөн бүгүн бар бийге болар болак кетти. Брахнигинен эсе бирде. Брахнигинен. Кораттагы брахнинен кораттагы олоро бир кини памятник бранда эбе туралар билген. Бир эбилигер. Жакчы эги Джекергенге тигерере бу бакка бу бийге сахабы тиргер эми бүгүн отон солталак күн болор була. Aha, o bolok hebes bit. Aha, otomanik ete korakka bara goloro emiyet yenler bugün oton agar deliller bamit nikajen ihtinlerde. Sep kündü doktor bihgini kitar birge vorgatagar maqtal on oton biligin salgı ırın istebit. Тухунан биги ирэни истанастыбыт. Кыйырыта Александр Самсонов толрутугар, төндөрдөчүгө бүгүн биги долгундар битегер бу баянна педагогическая темагана мыт ырылар эми үгүс болоктарын кайдара бу мандыгалар чакчыдан кихи сүргөтүн көтөгөнлөр, уна биле дойдуннан, нуруутунан кийин туттууну кийин эңереш.
Ага, тон хас бирде жон маннык этебит те бүгүн брахинник бүгүн кыйы күнэ дибит оларын бу кыйы күнэ төлө гырыханник бихе келбите бите болла. Онун биге өсө бирде олох сүгүрие бит бу биге битерендер битигер. А хаддахта курдуг оттон чакчыдагыны бу ырсыллар келен аспиттер бите болла. Но бу кинилер бу биге дойдубут тугар оксуханнар бу биге то бу хаңара эңере үлели хамны хырттак бит. Бүрөкө тахтак битте. Жолла Аллах кади. Онун ке. Онун кар бу биге хаджайстачле бир биге WhatsApp бите тыхаллар сүрдәү чөйел җитәрлекләр кудык улу кайны ухан сыбыт өтек җамутун чолана гадәт дөсәритен кыттылагын учталар учталларын Александров Василий Премьев һәбо җокуска корат сахана тәнәне гимназиятен үз выклаһын үрнәчләр классла ачта тасты хәбәрим Павловна махта хурктарын инстинктларын устан бу өтек җаскана абыттар ул түгәнтән бу чөйбә сүрдәү чә хатскрип биттер ата бахалай премьев истуһнан кепсире полага кине сонтарлыгын кутанан һәлегеттән төрттәх бихикине хәмәйстиңә гаддәбитен тирәддәбит кине билеген бигене көре истәлләр булыктах онык ваннатан василий премьев кеме кыйы күненән бигитистин гаддәбитен тирәддәбит оны тегәсел җиттер баллар кыйну хансы бутага бутын һәбитен хосе һәбитен летел бетерәрин кириллин антон михайловы улу кыйы һәтте 15 елдан истинлеккә гаддәли бит сери гырсылларгар чорың соготок калан тына калар тугар өрөмөксү бүтүн үрәхтән маппытын ачыктыры тоңору хатары билбитин Оларын келбеңне өлен түмігер Сталин медалінен нағырадаламмытын. Әйгін бігі істінлік сүгірен тұраммыт әғаддалі біттен ұталлар. Өтеде жеттірген нек салқы планшетін өңеме тоқтана хыққа, бұ менің шөбәтік оқкемге қартысқалары көдірім бігі. Құсырда үшеді бұ күйі түннігеден акция қытыс бұттарын білеген бігі бұ күй қақыраның күрәшілігі көрдөрөбүт онтон ражинин стачекутун буарын кепси кабылдайды бухатыр ыытар хелгитин дойдукутун эме хурен таргите бите болулар бияха чөй болууда кая дойдуттан бихиге карцыклар туса бутун эме билети бип болулады бу карда хасырды бу билигин айтакканнар карцыкага түсүп биттер эти курдуг эгеме ытаныхин ото бияха күндү стачлер көрөшлер бука барбилер болок таакыт бияха наререлляг стачебит эриен келен кохон агачы хасырдыттан хергех стачы ол курдуг Полина Пантелеймоновна Находкина бүгүн төрөбүк күнэ төрөбүк күнүнөн Әйгін аймақтарың ағаддалейлер, күйің Алиона, күтетің Сергей, олың Алиоша, кейтің Юргияна, сенлерің Проня, Миша, Наташа, Женя, Сайдам, Марсель, Онна, Сахаян. Онна айылғаттан берілі біт жоғырың, өсе табуллан, ұхан, кенген, дірінген, Сайдан істенден бағаналарын тердерлер. Отто бігеге Полинаға ме біте ағаддаға күтті ғабыт, чақшыдағаны өрі біге Бие холдар кепсетер темелер битигер, ылжиттар битигер, нюксепту бихер сохчу ба кохоннор аян бихиги эфи битигер кытты хачу, нам бихиги онтон сүрдаан юэрэбит. Саме биттен дэлеткерді көхтөк, билетергерді бэйбитіне ағдаан ордук ыдахчы болу құрдук. Хадара шубатыгар кытты хачу. Ану тұрратан бүйінгі бу кыйы күнігер, ымын тоқсус күнігер. Бихиги бир дилахтик, дилахпит, ытыктыр эме, убастыр кихибит, ровно бу ме кыйы күнігер. Поэт, телевидение ытачыта Наталья Владимировна Михайловна Халева сая бүгін әме төрәбік күне. Онан әйгін Наталия Владимировна бе беге істенлік ән хүгіріятчілерің, істәтчілерің, көрәтчілерің аттарыттан әме істенлік әғаддалер бітін көңілі. Онытын саяған ағатшы тұлардақ ғымыйығар өрі сәстер, ғымыйығар кәға әтер, ғымыйығар бары кәрі, сирірдігер бийдекелер ден сүрдән шәтәләр ди аның чакчы данытан саяны кыйы кыйы һәҗән атачлар аның то кыйы кыйын биге бүгенге үрүләк төрәү күңне титистенлек әгәрдәли бит Дети курдук барани хебит оттон биеха бу интернет сетимнергер боллун биеха маннык кыра оголор маннык чоп чарбыт коостарын сага күндү миннигес соккадылы болар. Ол курдук же интернет сетимигер кохон агыр чоргөр ол видеота кеңник тарганмыта. Кыйы күнүнгер сөп түбеһендерин кохон агыр олчаны биги көрдөн буллубут. Кине ата Васи Слепцов, амма тагы Леонид Киринский атынан лицей үз кылаһын үрнәчтебит. Биге бүгүн хасырды скайпнеңе Васины кытта бүһә эфирге таксабыт. Жа, окурдук билеген биге Васины көрөкпүт. Гет теле экранга ме болгой. 1, 2, 3 Васы бит. Көһүн. Бу кәллә. Васи. Төс садына Васи. Васи төһә сырда. Брахнигна. Брахнигна. Эти радиогат мәһәдил булах, аны карты кечтән бирәрен. Вәсәттән дә ан Кохан ага гөнү гөскә сәңәрдә бу сәтсәне сәтемгә бәйән тускүнә бер һиннәр әле Вәсә. Мин атым Вәсә Слепцов. Кирәскә атына лицейгә үрнә ве үз класс күрнә. Амма голарагында. Амма голара. Бик үтәләр бит хас кете Вәсә. Үбет. Эн улахангын ду караганды. Мен мертон.
Онтан эни ния ким бари? Эджилим Айна. Ага, ванна? Онтан атомиты кара балтам лилия. Себата Васи, хускалахан юр, нечита Васи, та ните мете бу. Хери тухуна на еха жонун тух тен кепсевиттере. Бигун кайи куне ден балбука барате вид, бигун браханик тивит. Онта на еха бу кун туа гойда биллагай. Ого хана ата гарджа хайда гавити? Бигун мэн тосус куне Россия алактахтарагар. Хас бахас бирды лахтарагар дыринган солтулаг атык браханик. Ага, эй, молодец. Жауна тону бүйінгі күнге, хақайры біттіңе көрінолырда ғын әтеже, ақпұт құхоңғын бүйеқа, бұқа барығы бітігер, бәлі ғуынарыңа біте болар, бүйеті өлі өрі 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 Динчи тас юс тёрден бир, тёрден бес, тынна автор умна сылара, а джека эстея кадык, кадык, тик, Атык ес. Атык ес, анна адиллер тылара, бир нигыл самамадын күс орын, партия народын дүн бүтэ, абары, сатары, дуаны дуран бару тнен бэта күр бүтэ. Хаража эстея кадай дуа сарғата караат каныны атыра, партизан күйті ордай, бит гестапа ауны джақтыр айыра. Когона чага бит кора тасилолар кү, кемар урус кал болтара. Бурдукта болоктар сыйлар фонулар эт семняк алюктен толтара. Хан ханга, тин тинга, кырыкта гата кахтына халбутта карахпар. Ол эте вот цари ыныр сыллы, ебор сиркаллан, хаыты ынчыга, иллер бурдукта кугахпар. Ол эте вот цари ыныр сыллара, тынна актар умнуват сыллара. Эйхадан қохону ақта Васи Слепсов амал ұғыттан беге хақабытерін бары ұлыстарын қабабыт, онын ұттан бүгін жа амматтан Васи Слепсов эфирге тақсан. Беға ғатын тәртті, Васи ұттан әйінен әрәдден амма ұлығын лоқтақтырғар мейтейстің әғаддебетін тәрдебет, онын бүгінгі күйі күнінен әғардәлебет Васи. Үші баты көрәдер, өләққар үші бін дебінде? Ага, Таған да үстенің ұлбат, маладжес, үтігі үші бәт үйерінінген, елі қағағар, ұнытын білден тұрар, түрәбіт дөйдігар, дұға кейті болалатыр қар бағары бұд. Көсті өқа дері бәсі? Көсті өқа дері. Беге кәншәрі кәскілер бітен оғылар бұтын әпергеніне қаян дағыны тағарықтақ бұд әті көрдігі оттон олық салғанан барын ехер қас күн ақсын саңы оғы күн сірін көрір. Бұ бар оттон беге олық бұд ил әйе олық бұд оттон туғыта болар боллаға. Себ оттон білген беге қа сотыры көмінен әтті бүгін әппіппет бүгінгі күнге браханикі ұрты біте болар беге маңық шариктар бұтын бұ ғаздейкі әбәккелер бітін тұп бұтынан қайдақтақ құрдық кен тұтта болысаттар ұстыларынан беге қаман ер болық бұд әтей. Оттон бүгінгі күнге оттон тәжәң үрітінен себәстен бейі қампап бұд, ол да болар сана бұдын түйәр бәппі жа бүгін кайы болы сұтығар туақ болары, оныттың бейі қасытару көмінен ғұрналы сәлбені тару бүкіне тақсы, оларын ненеттің бейі қартысқалар бұдын көрдер бүтінен өтті салғы бар әққа. Әнді қартысқалардан бұғатардан текстерін ағаныз, мен бұғаны қартысқаларын көрдерін ең бұл мәнді бейі қабүлі ұлығын лөкөчен үттен Алексеев Арылхан қартысқа тәкәл бүт бұ. Әтті күтіпті ға қара кейі, күйі күнін бүгін бәлетті әлеме бұтын нүгер, күйі түн дүгін ден акцияға күттіс бұттар әбет, сүрді әшеді қоңызды бұттар, түнліктері. Манна бола ғығыталар тұскул бігі қағығытар. Бігі қаяқ сыққа ғасырды әтті жастан аражы бұт саңара тұрар. Қая тағаджы күні ұланнар қолба бұттар әбетсәп, Белгия оны Михаил әғарделері діребінаға бүтін нү үйілілер нергейер. Улу көйі әтті 15 сылынан әғарды ден тұскул үлжетін ұғытар. Әті көрді көттін әйгемі Бұ бірағыниктағы аражы әпейірі әхеге ұлыс көтігер нәхелек кетігер нергейен сөп. Оңдың ғаттан әтергіл оңынты бірағыник тұғына дағаны келер болады. Бүгін бігеге долғынлар бұтығар әпейір бүтті олару күйі теметігер ананыяға. Оң көтдік қасырда оң частын бігек әлдегілер бұт Эдуард Турдық, оңнар біне тарабу кіна бігеге бұ бірағыниктағы фіз бітін салғы тұқтар оның кендері месуддан тірігіне әпейлі әйеқынан бәлемне әтірлер. Бұ күйі күнін ұры дұр күталықтары ұйтабынден бігекі істәтші біт көрі өтші біт ұйып бұт көр бұ. Наға чүй күталықтар көтін ер қартысқыларын бігекі ұйып бұттар, чақшы дағыныттың жолық
көтөрдөр боллахтар эди. Оннуке. Ты бу төрөбү күндөрүн барнагы дилебиттер, биясы кый күнүгөрүн алла катыкларнарлар. Туура көл тааттан бу көр. Сүтөчү жүк бардын устубуттар. Билеген бу маны туура көлдөр өтөн ахани хендер бу ким жете боларын телгехете боларын тай бу болок таактар же мандык Bile tiyaga kadar ben de kuşu batık on hollubut hiddirinen ulusarından kihi kamuyan bakarar. Ne bar bolan kalbuk kihi niye diye bu kurdukça. Çakçıdağını burahinlik tığına mende kadar boluqtak. Onluk. Bu mirne ta sürüğattan papoftar jekergen bu karskarını pütarına ha çökedik. Svica pameti jen akciyalı kıttı pütar bıhılaq. Onunla bu körüçü batık o boldarın tahan ulu kıyı hattı 15 leden huri büttar, şarikları ya büttar, hibekki onol büttar. Onunla ol belirin kiyen tuttar, ehelerin karskarın oluq. Hürakterler, hürakterden neri cehcaller. Mala cehcaller bu kadar bu tahat minnetten kadar bir hakikatlar için baydık. Sebatın büyüğü günü, günü de otar çakşı dağın olus ulaşan soltalağ gün boğalar. Manna Ügüstyon İtalılar bu. Ehler bütün ebeler bütün ahtamud bir hikaye bu. Sakın atılanı kodurur hitlerin kampanyaya bismirtni polk online boğalar diye bitirir bir hikaye. Onunla kayda gıta bu teyden. Horoktar video gıta hatılları bit video var. Battiller onunla manna hege kartıskaları gıta gıtın adı. Onunla hege bu Hayat beyaz tohumdan kılgastık psikatı nade video kıyam barbat doktor. Tuğanda bugün de takdim o bata kattım bu yıl gül barda ulu kıyı hettuğum besli karanlar onun hege harcıkları bugün de köstübe ki hallahtarına hıl usta da hayandağını köyü Mikhail, kanlık adres kıyıtalları onu işte bide sana tekka. Sayat pütbolarına pabeda hettuğum bes nvk точка руден люди победы дине бетер поисковик көрдөккө аны хаянды булан тахарат бу таатта карбалагаттан бур мистрафта желерин түннүгүн оюлабыттарын ыпыттар дауче дүмөн ге бүгүн фейерверкке көсөбүт то дебиттер күндү доготтор фейерверк бүгүн болбат фейерверк аны тугары хегеттен бу жегатиттен балконга таккан тураңгы теге тух дебиттери бага хам фонариктарынан тыктары кытын септерин тиктереди фонари победы дине теду Bu şöyle baktık, Savidem Nikolay Savic sıcanlara bu Ağdı Dulu Heritin Kıttılağın sıcanlara bu kartıskaların metuhanı pıttar. Ehelerin bu adet nüyet edenler bu malacastar. Naha çöldük oluq barı bayanlardı oğulur tanını pıttar. Onutun bilden durar bu ehelerin üddük atın bu kurduk yiyen tutta attı hediyeler bu kartıskalardan köstükör ol hatta kuduk oluq. Олог кодай курдук эле көрөн турат деп ала. Оннуга хайда курдук экенин тутта турар. Себептен билген биге кыйы болсо тегер бар болобут. Жокускай курат биге каяндагын хабабыт. Ол курдук отто күндү биге иштешлер бит көрөшлер бит булырынча бу асырда бу кыйы күнүгер каагы болдум бу серий кеминеги токтор ала асырдаттан биге актанан ала улахан тарахендер болатчылар. Блестини платочек инде мутлардын орду кадар миха кыйы күнү хагана нара курдук тим беретчи билген биге кажак Кыйы болосатыгар этергерле кыры кар быхынан бехе коллега быт Альбина Тарабукина бэсе бэскэ тақсар Альбина тюхаса дэнна. Тыы, олох. Дарабуларын кыйы күнінен сақабыт сирен олох тақтыра. Ким да умну лубат, тух да умну лубат. Жукускай куарат кыйы болосатыгар бүгін кайдагара айылға бейте анан оңыр бутын курдук кардак силбик күн турар. Эмиде курдую, эмиде үйрүү билетин. Айылга бейте бу курдук. Быйыл улуу кыйы 7-15 лыгар бу курдук анаты. Билген мен Жукускай курат кыйы болосаттыгар суб участка. Эге көрөрдүк курдук кыйы болосатта бүтүнү маган карынан бүрүлген сатар. Оттон эбебит эмие туманнак икенне карда хасырданнан туулла. Бу эбеттен, онна чочу бу сирттен. Отчыларго 4-1 сыллаққа, бігі бойын олаттар бұд амыннай фронға барбыттара. 6-10-тан тақсы түхінча, сақа нүргін олаттара бұмантан өлуене бекітіліттан әтерге дерім, оқсуху, итенне от ұнырқта қонутығар тұрмыттара. Оны кәлін бүгін хасырда бұ ұлы кейі 7-15 сыллақ, Өрөгөйтөк күнүгер Бийги Республика бит Илдархана Ашин Сергеевич Николаев бу асырда бу болосакка бийги боюттар бут үтү аттырга сүгүрүген бу сибекки жербетүн итенне гирлянда ууран барды. Бу болар бийги аныгы көлөнө жана отчотогу сыллар бутын сахар бут листери нариталан көрөн бүгүн бу улуган күнгө сүгүрүер үтө күмүтүгер Беги республика бидилтархана үлхет күнә бу маннык сагланна.
Ылан курдыққа көйі болуыстата отчыларға ұлу көйі түріттәмітә ұтут сылығар. Ола бітер түгінші 900 сәтті оған 5 сыллаққа амаңнай олықтан мұта. Онтон ауын 5 сыллаққа бұманна білген мен әйеқі көрдірер ұлақан стеллам. Бұл құрбұта. Бұл көтетен ер біхеге ұлуқанақ әпаспытыттан нүргін батұрттан ұлылы бұд. Бұл үтекеннәқ мүшін бұрынсаттан ұлы бұта. Бұл біхеге сақанаруыта қанлық тағаны өріттен, қанлық тағаны ұстық түгеннәрттен, қанлық бағырар байланеттен біхеге күйілақ тақсар бұтын. Оны керәлер үтекен бұл мемориальный комплекс ағуын 5 сыллаққа тұрбұта. Осайынан күйі болу сатын бұл мемориальный комплексігер біллелақ скурцардар Холобур Петербуржсы, Слепсов, Иденна Биллен тұрар, архитектор Иван Андросов, сүйді қылаттарын келдер біттірі. Күйі болысатын бір улақан әркенігер. Биллен тұрар беге саамай кем тұтту бұд бол бұд бұ, сүрбет өт беге жорой бойыттар бұд, сақа олаттарын үтуе мүсвеннері болыр. Бүгін бұ ардақта, қарда күнге кенелер қайда ғара бұ әйлі ғолығын беге Сырдык мәсөмет, үтөй мәсөметін білінге көлуені үтчат қаяндағыны өйден, санан, ағырын білбіт күрдік сырдык сәбірелері бүгін қар бұғынан бұ күрдік барыбытын одуылыр. Оттон бұ мемориальный ұлықан комплекс алырат түгір ұмыллуват уат. Беге сәбескен ұрват қағандағыны, қанлықтағыны бұ ұлықан сәриттен толлыбаққа әйләқ ұлығын, ұлық бұтын Қаяндағыны бұл біхеге күйіні ғансы бұд жомытығар анықтақ бұтын итеніне өлбі әдебет өт, оны тоғылуырын керігілен бұ күрдік бүгін манна мен үтекеннәк бұл сүді күнгі сібекке жор боларын ұран астылар. Біхеге мен бұл манна бұйылғы өйдөбінік сылға әмен сібекке жор бөтін ұран ахабын. Осыны ұлан кепсері біт боллаққа барыта қолыбыр бұл мемориальный комплексы ұлан көрер әбіт боллаққа, білген бұл мен қар бұғынан бағыр жүгөддеге яқы көсті бәті болу, ол кынан баран үгіз жон білер, бұл көйі болу сатын түгі қоттүгер ұлақан танка барын білағы ты оту түйеттен, оттон іти танка білергі күрдік, себеске үнгір от, ол бұғығар, отчы тағу социалистискай, саха республика, саха бүйге автономный республика бір, анан советская, советская колонна социалистическая наша республика ден танкы колоннатыгар анан оңырбут ити үтө мәсөнүн эмен боронсага үтетен тұрдубут. Отчылырғы сөтюрді өнес тұллаққа Иосиф Сталин сақан ротыгар телеграммы ұйтан тұрар. Бұ себескей танканың оруға сақа әрі бәтін қылатын келлерді ден. Ине кінан бұ үләлән етілдәтшілер танкы колоннатын тұтуға итенне самолет, онна медицинский Бұқұрдық әне сан авиация бар етігер бігеге ұлықтағы жомуд қатшыннан үйбі қатшының орбұттар. Оттон бар ета сақа әрін жонам. Тоғығын мөлюен сұммалақ отчыларға бұ түләғі етеніне 533 кейлі көміхі, үрін көміхі, онына 200 сүрбе бір түгіншаттан тақса, сылас, комплект бұ ұнағыр қобақ істәғі үтілігі ұңырбұттар. Білілі әқсуриятшы Иван Егоров, бәтін ұлчаркатығар өсті әтті оны сыларға құрыян тұрар. Саққа әрігер бігі жомыт тік біт, бұл қобақ істәғі үтіліктерін оннағыр Зоя Касмедемьянская кәтін Аджақайдақ партизан әгі біләғі тілігендаға кербіт бігі күс біт. Бұл қобақ істәғі сақалар тік біт үтіліктерін кәтін бар бұтын тұғынан бәтін ұлчаркатығар сұруй бұда. Бұл күрдік бүгін түхе дағыны селбік күн тұрдар, біхеге қаяндағыны сотыры кәмінен күн тіген, сотыры кәмінен біхеге бары дұробай әтенге болан, әхілге күйі бұрағынығын бұл бұл осаққам нергерді, ұрақ ағылақ, еңі өлбі әдөбет, біхеге өлбі түппет өлек бұл көбітінан қаяндағыны нергерді құғаны үріна ағамыд бұл осаққа келек біттен. Қаяндағыны дейсанабытын терді біт. Олын еттен бүгін біге күйіні жебітігір оларын көрсін. Үтекін жомудатын аттатылан, сағырбыт листері ариян историяны өсті бірді сәкетен көрін. Қаяндағыны бүгін әхіл бұ манна күйі болысатығар барығаген әріне біт. Кім да ұмнулы бат, оқ да
умнулубат, күнді доғыттар. Эти курдук чахчадағаны ким домнулубат, тох томнулубат, сұрналы Сәлбина Тарабукина, бұғы күйі болсықтан бияға келгі тағыстам, бірағындегінен әсебеді. Я докудок биеге коллега бит Альбина Тарабукина кыйы болосыктан тагаста онуттан коллега бит эпиринде курдук чахчы тон каян даган бугуга биеге буманна бути болосакка камсыкпыт бетрене битин уруйдуак бутай халдыкпыт диен биеге эрине бит. Бу биеге истечле бит көрөчү бит месалгычы бит карцкаларын ыталлар ол курдуктар бу Владимир Михаил Владимир Дмитриевич Токуев онна Токуев ага онна Пелагея Степановна Еремеева бу тыл батареяннарын карцкаларын биеге ме ыталлар сундар улугун кутана нэхле киттен бу кебит ага түгүтүн биеге ме карцкалардын биеге салгыдан ыдан хэрин онтон ите хүлбет түйөт Себеске сөз көрөдөрүн мөстөндөрө эти абилиска кайдан туралар деген эттеди Альбина анан баны бегеттен каяндагы бүгүнкү күнгө кинер аттар неме аттан арыкка окурдук Сергей Александрович Асямов, Семен Васильевич Достовалов, Максим Степанович Жадейкин, Владимир Акимович Колбунов, Николай Алексеевич Кандаков, Михаил Михайлович Космачев, Клавдий Карпович Краснояров, Григорий Дмитриевич Кузнецов, Владимир Денисович Лонгинов, Михаил Васильевич Лорин, Алексей Афанасьевич Миронов, Федор Матвеевич Охлопков, Валентин Васильевич Павлов, Иван Петрович Папышев, Ефим Данилович Парахин, Федор Кузьмич Попов, Владимир Васильевич Сапожников, Иван Николаевич Симаков, Николай Савич Степанов, Виктор Николаевич Стрельцов, Мартын Пантелеймонович Тепляков, Николай Николаевич Чусовской, Егор Иванович Шавкунов, онна Иван Гаврилович Шаманов. Бокинлер улукайын ухан сыбыт, сүйлбет түет, саха чулу, Себейске союз геройдара. Оны тенгеттон бу биги маннык түгенге тыл бетерендерне ме хаяндаган ахтан ханан ахык бутынна да бу сери оголорун, онын оттон огдоо болорун, онын бука бардаган манна каз бидди кихи эбээте, эхээте бу манна оттон сери ыр сылдаргар үлени хамнахы ыппыта, онын оттон биги оттон каз бидди манна саха джекергенен бу күн тарир буллага ди. Онын каха бу сери тарибатах джекергене диен ханна да хуга болу, онын оттон бу үрүлэх үрдүк күнге биги бар гэтэн бу улукайын ухан сыбыт сэри тыл батарэннэрин эри кемен оголорун огдо болорун бүгүнкү кыйы күнүнөн эле холок бутун ухан сыбыт керек өмүтүнөн ититегистендик агардылыбыт отун бүгүнкү күнгө эгетон жегатыгер олорогу бу жегатыгер олорун терхиги эми чугас жоңутугар хаяндаган бу оголоргутугар өйдөтүн бу кыйы күнө деген туакка тилдери туак солталаак күнү туак болбутай бу күн деген отон кихи каяндаган бүгүнкү күнгө өйдөтөр элбек отон уроктары ытыктаак тиханыбын анан отон кытаатың бүгүнкү күнгө кадер маннык ураты брахниктагы истиң сыхын эхиги жекергеңитигер бар болун ити курдото салгы карцкалары эханаамыт көддөрөн ихебит манна улус элбек карцкалары ыталларкалар бу үхэ бүлүттен Иванов Дмитрий Андреевич эме ага дулу хэритер кыттыбыт бетерен Тюрдон Бирис Полка, бу Крымга улус балабыт боюн карскатын биеха ыппыттар, киндер жаннары болар болактар эди. Бу сүрдө шөйдек жекергенен көрбөгөй, кайдакта худугу шөйдек жекергенен бүгүнкү улуу кыйы күнүн белетер алдыруулары. Тыл батареянын бар болакты бул чүй батыгылык жекергенен түмсү бүттер. Отон бу манды кемге эге туз тухнан жек олору болакытына билден турар батареян олору жетигер барыргыт табыгаа уок болууга. Онон таандыгы технологиянын туханыңгы эге бу ватсапка даганы видео звоноктар баалар скайптен өңө эге бияга чууга жөңүтүн кытары бирге болун деген баргытын карабыт онотон жегатыгер олорун күндүү доготтор эге бу Анда дунаң набыт пандемияны бүгүн отто кыйы күнүгө каянда бебетер билетергелди кестилди бериктак бит улак бырны биге кыяктак бит. Аа, оннук отто бүгүн биге улак эгерде албак колору бит онун тон кылгасты күндү да отто мен хум байтак эриер кетер бараларга били биремет ерин курдук кылгас кылгас арас улустардан эриен келин ол кениттен отто биге же улус үчүгө ирин истек бит бу серике мен агырын истек бит этем онун да баалыста күндү да отто эриен келин 32 11 616 00616 биги кахан багарар истечилер бүтүн көрөчүлөр бүтүн кытахагас бут эриен келер кетин кетехебит алло алло үйкө хасерде болду үйкө хасерде брахиндигинен кантан эридиң бахаңга сууну улаханаатан Лидия Григорьевна бын ура Лидия Григорьевна кыйы кыйы күнө бүгүн үйүнө аха кимге кадделигин отон бии бу хаамы главны кадделемити бу бетерендер бүт боллага ди бетерендер бүт бии хаамы бу үчүгөй
туга агалык бүлүкүнү кыйыны агаллагаде. Оннук. Оннатан гадже батыннар, этенге хырттыннар, онна бихе бамабыт. Бу агуон сахын туалар. Туакка бу анахайын. Оны ме серия гото, Тимофеева Наталья Николаевна, кинеха ме улах жолу, соргуну, гальдима, мэлди юэрэ көте хырттын, сиэннэрэ, оголро, киниттэрэ, күтөттэрэ, бар-бары аймақтыра. Ити истин агарды болу! Ура! Чахчы даган агарды. Биги улахан аңы бар бол отисти бит отто билигин бихиге түліппемет қая улус, қанлык нехелек мунду гартты ерей. Трафчыстан улу көйе күнінен тистин агарды. Бу Наталья Захарова ерей. Наталья, көйе күнінен агарды. Трафчы бұл бачатка улақтағын, ағадай дулу серетін кіттылағын, таланна кудугуннюгу, Пётр Терентьевич Карсынаевы, Эргойда Брагнигынан, Трэбі дойдын трапчы жанын, бар жанын атыттан итистін ағаддебіні табын, әтенге дұробай сырыт, бар үтіөні, сырдық сананы, онны рас қалланы, дұробайды әтенге сылдергер бағарабын, бар жанын мақтала күрук әнеқа уғарабатын, әнеқа бігі, әнеқа онны бары сәрі витранырыгар, тыл витранырыгар бігі әттім бұл, Орта саста күліне, әдір саста жон ұтым ақтана бұд, сүгір ебет, онына әйеқа тоқ бар үшгөйі бағара бұд. Иті көрдің ұтта бігі қаңаласқы қолбамы тәйіп болақ бұд, деген жатшырап жеттен әрейділер ұттан салғы қанны құлысқа бігі бар болып, күтен тиебеді. Алло, дарабо. Жаңытым ляны шүші күні үйлер дә? Осколаны бітек біт бірі нәтшілі выпускниктар аттырыстан, яғыдда бітін терді біт. Федор Матвеевич Охлопков атынан осколы директоригар, герой Охлопков олугар Александр Федорович. Александр Федорович Охлопковка. Ровно бігін таққа харытты бірді. Аға, шуғы, әлбәқ информацияң бір бітін ең. Улахан мақтал бұтын келді. Мақтал болын салғы бігей қатты жаңаны қыдар қолбан мұппыт отты білген қанны құлысқа бар болы бұты. Алло, дарабы бұрағын егінен. Өте асаданан. Оқсы! Ойбан тұран тайын. Ойбан тұран тайын бұрағын ақтыран деп көрдік. Әлешіліков чаттан қырыздан енін. Кирилі көріш павлабы, деп отығы, тоғ Жон барса білер өрешкілікі жоқшы қорыққа бәтеді іштелері бұлы олары, онында бәтін санасындағыны арадияға күштік әлдәсті кетер. Кірейді құрылыш Павловқа, шәрі сылларын, оғыларын, жонларын, бараларын әт қарағынан көрбіт оңырғы, жәбі көйі, 7-15 жылынан әғарделеймін онына жүшір арышуы сағын томсашы туалылар дейін. Қоласқын істі бәт ақпытар атта жіп бүгін қата істәмі түйірді бүт. Сәп халғы істі әтші бітәр еңкелер. Алло. Алло, алло, дарабылар. Дарабы, Брахынегінен. Брахынегінен әрдеттер дарабыларым. Мен бұл Ирина Тунгусова Юкускәттен әрейдім. Бүгін болғана үті бүліттен түрітті Афанасиев Николаев аны бұғы көрімін наға үрдім. Үті бүлі барағының деребін әтігі түрд бұғаншы сұғылылабет директорының әлабет ұшыс албыт. Онан болғана кені бұйыл кенеқа наға өрігайды ақсыл болла. Тоғыт етаққа бұйыл кенеқа народный учительден звайын етік себеті онына бейге барағымытығы бұғаншы сұғылылабет ұшыс Афанасиев Николай Афанасьевич атын бердилер. Онны валлағына бәғаға ғылабавыт Винокуров Николай, ой, Винокуров Сергей Николаевич кенеқа масқына бәләк ұғында. Кене үйкі бітерен егер масқына сабыстағы масқында ағылын жетігер, тергенігер тұрғаран кәсті. Қанлық бағаны ғылаба әтіннік ғымата, бейгі ғылабавыттан кен тұттабыт, онны дұрғавияны ұруй айқалы табыт. Мақтал. Оны ұтты білген бүтеғек түріпіоны лабыт күнтімік түрі. Дарабо, бұрағын жүгінен. Жәрі, қорнайдар көп аяқа болын. Жәмен бұл сәрі сылын оғыты ағуаның мәқтін сәрі оғыты күт жақайда сәрі күттіғыл ақтырын оғдамаларын әзейдербен тұғуаннарыттан тақсы бұт. Қаңласқа оларар матуруянар күп амынаны. Орнай солығын ұған оларар аңнас сірден әбінәні. Оны тәңінен бәрдігісті қатық маңы кейбітін Надежда Семен амынаны.
онна сәри сылларыгар тыл бетерәнен куаракка хытар Аннас Денисовна Николаеваны аннялы медиги үйетін тұққары жондығыны әмсәбет апшестивенек дейіні бұқы барылы кенелеріне сұрайсан білер білбәт ер дойдыла ақтарбын сәри сыл оғыларын тыл бәтерәнлерін әғірділі әтағым болды. Улу қайы күнінен итейістің әғарда әті көрдік істәтшілер бі бейінгі тәрі бейірге бол бұқытар бейі қамақтаны бұдыптан салғы бейі тоғыз шастың мен салғы гейлін өлі Бұл кәтчекеме еге әриен кәләңгет әңәділергетін бігігеме өрі көті істек біт. Оннық. Онтон күнді дағыттар, күнді бігігі істәйшілер біт, күрәйшілер біт, күрді ғыттан республика расмынықтартан қолбану біт, өсті дағаны маңнық олар ұқ біт әті, оның бігігі күнді дағыттар бұл тоғыз часқа әгінін әме бірге болу ұқ біт, отын он часқанды бігігі республика біт, Илдарханың әғәдетін істек біт, онтон білігін... Оны тұны Илдарханың әғәдетін көтері бігігі сударыстыны дума депутаты Галина Кентина Данчикова әғәдеті бар болуға. Онтон бүгінгі хастады бігігі жә қайдақта құрды бүгілді көйі күнігер үріті тойуға хуақ болып бат, манайқа бігігі суорыны молдан атынан опера онына балет сударыстыны театрын салиға, Сахарыс бүкетін үтілі ғарсыға, Александр Емельянов бігігі сүйуде тиян кәлі, Александр үтілі хастарданна. Аха, Александр бүдекі кәл? Мен микрофонымын еңіға туран беремін. Дератон Александр биеха бу үтү хасарда келбикере яха биеге мактана бут онатон бу брахник эхиге кергенге метус пахолталага болу. Конечно, хас бидди бевтер бу хагабыз сирин Россия бидүн Россия бары би бетеленер би сери кыттылактара бары бу хериге кыттыбыттара мине хаме ме кыттыбыта. Георгий Никитич Емельянов ден. Крымга Сталинградка Ага. Александр, отто манна биге истәчләр бит көрәчләр бит характеры көрәнсә биләбит булыкта гына бәйн тускынан кылгыстык билеһиннәрәрең булар. Кантан төрттәк ул бу кәлен олорар уйден агам хаста җан кан барын тире һергиләр аның бахалста билеһиннәр. Мин бәйм мар нюрба марыгар төрәбитем. Гына нам граб бирегәр улап бутым. Аха, то бу үрей гетигер кахан келбиккенен бу урату күстәк колахан хадагара чакчыданы бу кыйы ис тургун берер гадлы болар анын бу үрей гетигер хадак келбиккене үрей гетигер тыкыл гасык капшада хамин строительный тоха берим тим техникумга колышка ол аны вокальный кружокка кытты бутым аха жеттен вокальный кружокта деп Максим Березинин навар бейтиги товар это Дмитрий Лешев Алла Константинова Игнатьева. Он на то руководитель быт Ольга Тартакынова. Ага. Себе он на том билеген ырыы бытыгар кире хайын. Күндү истәчләр бит көрәшләр бит тура берер бит болу. Бахалстан наушнигы кетәгән. Оны бу мандыкайгын үйһә турарагын. Ага, оны жаттан турам мытере. Билеген хага бу терен улык доктора көрөр. Эм буллагына ры бу декке бетере хагыз. Эне кирем бер. Чә. 1 200 әһиханан День победы, как он был от нас далек, как в костре потухшим таял уголек. Были версты Обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли. Этот день победы порохом пропах. Это праздник сединою на висках. Это радость со слезами на глазах. День победы. День победы, день победы. Ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Дни и ночи у мартеновских печей не смыкала наша родина очей. Дни и ночи битву трудную вели. Этот день мы приближали, как могли.
это день победы. Порохом пропах это праздник, сединою на висках это радость, со слезами на глазах. День победы, день победы, день победы. Мама, возвратились мы не все, босиком бы пробежаться по росе. Пол Европы прошагали, пол земли, этот день мы приближали как могли. Этот день победы, порохом пропах этот праздник, сединою на висках это радость, со слезами на глазах. День победы, день победы, день победы. Ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла. Саха Республика Дмитрия Гартыга, Александр Миллианов. Бетеренер битигер яха сүгүрие бит ытыктыгыт ким домнуллу бат тох домнуллу бат бүгүн менен телевидениянын эфирин темектүү бит билигин салгы ражибы долгунлар биригинин бирге болгон брахиттагы эфир битин истинг